Ethan, dysgwr adeiladu. Dyma Ethan, dysgwr sy'n rhan o twf swyddi Cymru Plus. Roedd Iaith bob amser yn gwybod ei fod eisiau gweithio ym maes adeiladu, ond y rhaglen hon wnaeth ei helpu i benderfynu mai gwaith coed oedd y llwybr gorau iddo. Rhwng y profiad ymarferol o ddydd i ddydd a lleoliad gwaith yn y diwydiant gyda Wales and West Utilities, dywedodd ei fod wedi dod i gysylltiad â chyfleoedd anhygoel sydd wedi bod o fydd i'w ddysgu a'i ddatblygiad. Angel, dysgwr iechyd, gofal cymdeithasol a gofal plant. Dyma Angel. Mae Angel yn cymryd camau enfawr gyda twf swyddi Cymru Plus. Pan wnaethon nhw orffen yr ysgol, roedd nhw ddim yn siŵr beth oedden nhw eisiau ei wneud nesaf. Ar ôl trealu ychydig o wahanol gyrsiau yn y coleg, fe wnaethon nhw benderfynu dewis y raglen hon i arbenigo mewn iechyd, gofal cymdeithasol a gofal plant. Maen nhw wedi bod wrth ei bodd yn dysgu sgiliau newydd fel yr ochr emosiynol a meddylioli ofal, ac maen nhw'n dweud ei fod yn gam tuag at wella ei bywyd. Kavan, dysgwr gwasanaethau busnes. Dyma Kavan. Mae'n gobeithio a gall droi ei frwdfrydedd gydol oes yn yrfa gyda chymorth twf swyddi Cymru Plus. Mae Kavan wastad wedi bod eisiau gweithio fel curadur mewn amgueddfa, ond roedd yn gwybod ei fod angen datblygu sgiliau penodol yn gyntaf. Dewisiodd astudio gwasanaethau busnes ac mae wedi bod yn ennill profiad uniongyrchol yn y diwydiant drwy'r rhaglen. Dywedodd Kavan nad yw erioed wedi teimlo'n fwy fel ei hun nag y mae wedi wneud ers bod ar y rhaglen. Mae wrth ei fodd yn cael ei drin fel oedolyn ac mae'n dweud bod ennill arian wedi rhoi mwy o annibyniaeth iddo. Neud amlaen i'r rannau da gyda twf swyddi Cymru Plus. Am fwy o wybodaeth cysyllta Cymru'n gweithio.